Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kere denedikten sonra vazgeçilmeziniz olacak tatlı ekşi soslu tavuk tarifi hazırlıyoruz. Tarife geçmeden kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Tarif için bir tane yumurtayı çırptıktan sonra üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, 1,5 yemek kaşığı buğday nişastası, 1 yemek kaşığı un ve yarım paket kabartma tozunu ekleyip malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum. Hazırladığımız sosun içerisine yarım kilo kemiksiz tavuk butunu ekliyorum. Küp küp doğranmış şekilde ve şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. Hazırladığımız tavukları yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin üzerine tek tek yerleştiriyorum birbirine değmeyecek şekilde. Böylelikle kızarırken sosu çok daha güzel ve kıtır bir hal alacak. Tavukların üzerinden biraz susam serpiyorum. Susamları da serptikten sonra hazırladığımız bu güzel tavukları önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 35-40 dakika pişiriyoruz. Tavukların altı ve üstü güzelce kızardıktan sonra fırından alabiliriz. Tavuklar pişerken biz de tatlı ekşi sosu hazırlayalım. Bunun için 1 yemek kaşığı tereyağını bir tavada güzelce erittikten sonra ince kıyılmış 5-6 diş sarımsağı tavanın içerisine ekliyorum ve sarımsakları tereyağı ile birkaç dakika soteliyorum. Sarımsakların aroması güzelce çıktıktan sonra irice doğramış olduğum bir tane küçük boy soğanı da tavaya ekleyip 2-3 dakika kadar sotelemeye devam ediyorum. Bu arada tavanın altı orta ile yüksek ateş arasında bir ateşte asla kısmadan bu şekilde devam ediyoruz. Soğanlar da yumuşamaya başladıktan sonra 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ekledim ve karıştırdım. Şimdi hazırladığım 2 tane kırmızı kapya biber ve 3 tane yeşil biberi tavaya ekliyorum. Ve karıştırıp 2-3 dakikada biberlerin yumuşamasını sağlıyorum. Biberler de yumuşamaya başladıktan sonra yaklaşık 1 kase ananas dilimini tavanın içerisine ekleyip tekrar sotelemeye devam ediyorum. Lütfen ananası bu tarifte atlamayın çünkü bu tarifin olmazsa olmaz lezzetlerinden bir tanesi. 1,5 tatlı kaşığı toz şeker ekledim ve 1-2 dakikada böyle pişirmeye devam ediyorum şimdi sebzeleri. Yarım çay bardağı soya sosu ekliyorum. Ve 5 yemek kaşığı kadar da ketçap ekliyorum şimdi. Malzemelerin hepsini iyice karıştırıyorum ve kaynamaya başladıktan sonra bir 5 dakika bütün malzemeleri kaynatıp pişiriyorum. Yarım çay bardağı da sıcak su ekliyorum. Ve 4 tane yeşil soğanın o başındaki sert kısımları da tavanın içerisine ekleyip 1-2 dakika daha pişiriyoruz. Şimdi sosun kıvamlanması için nişasta ekleyeceğiz. 1 silme tatlı kaşığı nişastanın üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar su ekledim. Ve nişastayı suyla karıştırarak güzelce açıp ardından tavanın içerisine ekliyorum. Ve tavadaki malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Zaten nişastayı ekledikten sonra hemen kıvam almaya başlayacak. Sosumuz kıvam aldıktan sonra pişirmiş olduğumuz susamlı tavukları tavanın içerisine ekliyoruz. Ve ben kenarda biraz çiğ sebze ayırmıştım. Kırmızı biber, yeşil biber ve biraz da ananas. Onları da ekledim. 1 tatlı kaşığı kadar susam ve yeşil soğanın yeşil kısımlarını da şimdi tavanın içerisine ekledim. Güzelce karıştırıyorum bütün malzemeleri.
O eklediğimiz çiğ sebzeler, biberler böyle daha fresh bir tat veriyor. O yüzden onları da böyle eklerseniz güzel, lezzetli olacaktır. Tavuklarla da karıştırdıktan sonra özleşmesi için bir 5 dakika daha pişirdikten sonra hazırladığımız Çin usulü tatlı ekşi soslu tavuğumuz artık servis için hazır. Yiyebileceğiniz en lezzetli soya soslu tavuk tariflerinden bir tanesi. Evde olan malzemelerle hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tavuk oluyor. İçindeki o ananas gerçekten o tatlı haliyle çok güzel, damakta bir lezzet bırakıyor. Üstünden de bol susam ve yeşil soğan serperek servis edebileceğiniz, hem gözünüze hem midenize hitap edecek şahane bir akşam yemeği tarifi hazırlamış olduk. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve hazırladığımız tatlı ekşi soslu tavuk tarifini beğendiyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakmayı lütfen unutmayın. Bu tarifi denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı da merakla aşağıda bekliyorum. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.